Ego ndabaramukije cane, amahoro kandi ngarutse nongera kugira ngo tuyage, twiyemeje kuyaga, twigishanye, twumvikane kandi duhugurane kuko icuma gikarisha ikindi niko natwe dushobora gukarishanya tukigishanya kandi tukumvikana. Hama rero uno munsi tuvuga ku yindi mpamvu yotuma ushima. Impamvu yotuma ushima nk'uko twabivuze n'ibindi n'izindi mpamvu zihari nyinshi zitandukanye, iyo uno munsi ivuga ati ushime ku mpuzu, ku myambaro ufise. Kuko hariho abandi bafise agahuzu kamwe gusa, ariko wowe ufise bibiri, ukaba ufise bitatu, ukaba ufise zitanu, ukaba ufise zingahe, ni impamvu yo gushima. Ni ukuri ushime ko ushobora kuronka ico wambara, ukaronka ico ukuranya, ejo ukambara ikindi, nk'uko ubibona ubihabwa mu vyo uba wakoze vyose, mu vyo uba warondeye vyose, ntabwo ari inkomezi z'iwawe oya namba. Nanje kandi si inkomezi z'iwanje, ni inkomezi duhabwa n'ukomeye, umwe adukomeza uko bukeye n'uko bwije. Tumushime rero, umfashe tumushime. Hama twisunze kuri urya murongo wo mu gitabo ca Bibiliya, wo muri Matayo, ibice 60, duhereye ku murongo wa 28, 29 na 30. Haravuga ngo ni iki gituma mwiganyira, mwaba ufise ukwizera gukemwe? Ni iki cotuma mwiganyira ngo muvuge ngo muzorya iki, muzokwambara iki? Ngo mbega ntimuraba amashurwe yo mu gasozi? Raba amashurwe, ntarima, ntasoroma, ariko ngo Uhoraho arayambika. Umuremyi waremye ijuru n'isi ngo arayambika kandi akaronka ubwiza bwiza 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 cane. Ngo Salomo mu bwiza bwe bwose ngo ntabwo yigeze yambara neza, ngo ase neza, ngo asharize nk'uko utu dushurwe two mu gasozi Uhoraho yadusharije. Ngo none mwebwe kuki mutogira ukwizera ko namwe Uhoraho abambika kandi azawumenya n'ivy'ejo n'ivyo hirya y'ejo? Yaradutunze, aradutunze kandi azodutunga. Azotwambika kandi aratwambika. Tumushime rero, mufashe tumushime, aradushariza. Nk'uko twabivuze mu zindi video zaheze, nk'uko Uhoraho yatugiriye neza akaturema mu masura atandukanye, mu mashurwe atandukanye, mu masura, mu mashusho, mu ndesho, mu mvugo, mu ngendo, ni nako n'amashurwe yose atandukanye, ariko byose bikongera bigahurira hamwe bigakora ikintu ciza cane, bigakora ishusho ryiza. Natwe rero dushime, ni iyindi mpamvu nayo yotuma ushima, kandi ni impamvu nanje yotuma nshima, twese turusheho gushima nk'uko itwambika, nk'uko yambika amashurwe yo mu gahinga, natwe aratwambika. Tumushime cane, murakoze.